Laisse-moi te dire que je t'aime. Laisse-moi te dire que je t'aime. Laisse-moi demeurer toujours avec toi. Laisse-moi demeurer toujours avec toi. Shalom, shalom à toi, bien-aimé de Dieu. Shalom à toi, porteur de grâce. Nous sommes encore réunis en ce matin dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Toujours en unisson de cœur et d'esprit avec tous les saints et les saintes du ciel, avec nos anges, particulièrement avec toutes les âmes du purgatoire. Et en ce matin, bien-aimé de Dieu, nous voulons chanter la fidélité de Dieu dans nos vies. La fidélité de Dieu dans toutes les situations de nos vies. Ces situations-là que lui-même a permis. Non pas pour nous faire mal, mais parce que tout simplement, il veut en tirer sa gloire. Parce que tout simplement, il a besoin que tu sois un témoignage pour ton frère, un témoignage pour ta sœur. Ce Dieu-là, qu'on ne peut comparer à aucun autre, ce Dieu qui est fidèle, ce Dieu qui demeure toujours auprès de nous. Et en ce matin, c'est ton cœur, c'est ton âme, c'est tout en toi qui lui dit, Seigneur, laisse-moi te dire je t'aime, laisse-moi demeurer toujours avec toi, laisse-moi toujours demeurer dans tes parvis, laisse-moi être à tes côtés, Seigneur, laisse-moi parce que je veux toujours être dans ta maison pour être dans ta vérité, pour parler de toi, Seigneur, non pas dans le sensationnel, non pas dans l'émotion, non pas pour paraître, mais parce que j'ai envie d'être vrai avec mon Dieu, parce que j'ai envie de cette intimité profonde-là, avec cet Emmanuel-là, parce que j'ai besoin de cette profondeur-là, avec ce Dieu incomparable. Et voilà pourquoi en ce matin, c'est tout simplement cette prière qui monte. Seigneur, laisse-moi te dire je t'aime. Laisse-moi demeurer avec toi. Laisse-moi demeurer toujours dans ton champ. Laisse-moi demeurer toujours auprès de toi. Laisse-moi parler de toi. Laisse-moi témoigner de ta grandeur et de tes hauts faits dans ma vie. Laisse-moi être ton intime. Laisse-moi être ton intime, Seigneur. Dans mon parcours sur la terre, tout peut sombrer. Dans ma marche vers le ciel, tout peut sombrer. Si la peur met des doutes sur ma route, je chanterai. Emmanuel, nous te chantons. Emmanuel, nous proclamons ta fidélité dans notre vie. Emmanuel, je proclame ta fidélité sur cette famille. Je proclame ta fidélité sur ces âmes. Je proclame ta fidélité et tes hauts faits dans ces foyers qui crient à toi, Seigneur. Dans notre parcours sur la terre, Seigneur, tout peut sombrer. Nous pouvons être séparés de personnes qui nous sont chères. Mais toi seul restes le fidèle ami de nos âmes, Seigneur. Toi seul reste le fidèle ami de nos âmes. Quand bien même la peur
voudrait nous écarter de toi, quand bien même le doute voudrait nous éloigner de toi, Seigneur, tu viens encore nous rassurer de ta présence, nous rassurer de ta fidélité. Voilà pourquoi en ce matin nous chantons ta fidélité. Nous chantons ta fidélité. Hey, hey, Emmanuel. Seigneur, mon âme te dit qu'il t'aime, mon cœur te dit qu'il t'aime, mon âme et mon cœur te disent qu'ils veulent toujours demeurer avec toi, toujours demeurer avec toi, toujours avec toi dans tes parvis de compassion, de miséricorde et de grâce pour nos vies, Seigneur, toujours, toi l'Emmanuel de nos vies. Toi l'Emmanuel qui vient consoler, toi l'Emmanuel qui vient réparer, toi l'Emmanuel qui vient établir, toi l'Emmanuel qui vient rendre l'impossible possible, toi l'Emmanuel, la lumière de notre vie, la lumière de nos âmes. Nous chanterons ta fidélité tous les jours de notre vie. Alors bien-aimé de Dieu, chante la fidélité de ton Seigneur, la fidélité de l'époux de ton âme. Dis à Dieu tout simplement, quels qu'en soient les tourments de ma vie, je chanterai ta fidélité et je la proclamerai tous les jours sur la terre des vivants. Quand la peur viendra, je chanterai ta fidélité. Quand le doute viendra, je chanterai ta fidélité pour le renvoyer loin et ne pas laisser cela perdurer dans ma vie. Alors c'est dans cet élan que je te souhaite de passer une excellente journée dans la présence de notre Seigneur Jésus-Christ et je te souhaite de passer une excellente journée, une excellente journée, une excellente journée et nous avons ainsi prié dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.